si ai matu masih jo iko nanden tarimo garih tangan nan tak sesuai ai matu den Allah badarai Allah takadia kita bacarai Allah suratan nanlah tak jadi. Kita bertemu untuk berpisah, kini hanya mampu bersarah. Nasib nandenai parimo dan tarimo jota paso barek rasonyo kamalapehan iyo padia nanden rasokan. Garih tangan nan tak sesuai ai matu den Allah badarai Allah takadia kita bacarai Allah suratan nanlah tak jadi. Tuhan Allah menentukan menulis suratan tangan kita